今日はフランス語で株式市場の基本単語を学んでいきましょう。では、早速いきましょう。1、株。Action. 株のことをフランス語で Action. と言います。例えば、アップルの株を買ったは J'ai acheté des actions d'Apple. になります。2、上がる。株価が上がるときは Monter. 使います。 Cette action monte. この株は上がっている Cette action est en hausse. Cette action grimpe. は急激に上がる場合。3、下がる。 Baisser. 株価が下がるときは Baisser. を使います。 Cette action baisse. Cette action descend. Cette action est en baisse. 4、急落する。大きく下がるときは Chuter. 例えば NVIDIA の株が急落したは L'action de Nvidia a chuté. 5、価値を失う。 Perdre. この株は 10% 価値を失ったは Cette action a perdu 10%. 6、 Dégringoler. 大きく下落する。これはカジュアルな表現でめっちゃ下がったという時に使います。 L'action de Tesla a dégringolé. テスラ株が大暴落。ここからはまとめて下がったの例を見ていきます。この株は 5% 下がった。 Cette action a perdu 5%. この株は 20% 下がった。 Cette action a perdu 20%. アップル社の株は 15% 下がった。 L'action d'Apple a perdu 15%. 一方、他の動詞を使う場合は do が必要になります。 Cette action a baissé de 10%. Cette action a chuté de 10%. Cette action a dégringolé de 10%. L'action de Nvidia a baissé de 17%. L'action de Nvidia a perdu 17%. L'action de LVMH a chuté de 17%. L'action de LVMH a dégringolé de 17%. NVIDIA の株は再上昇した。NVIDIA の株は上昇に転じた。 L'action de Nvidia a rebondi. NVIDIA の株は回復した。NVIDIA の株は急上昇した。 L'action de Nvidia a remonté. L'action de Nvidia a rebondi de 17%. L'action de Nvidia a remonté de 17%. L'action de Nvidia est repartie à la hausse de 17%.